Ghulâ nèka sampè' mangkèn, ghulâ andi' panyakèt sè ta' lem bârâs. Ghulâ makè empèyan aberri'na pèssè 1 juta, kor pas bârâs. Empèyan bhâi serrop ghulâ pas bârâs ghânèka. Èberri'na makè 3 juta bi' ghulâ. Mènta 1 juta, èberri'na 3 juta. Napa? Nyarèyaghi cara ghulâ sè ta' bâji'â ka peniti. Peniti rowa. Mon ghulâ bâdâ peniti, panyamanin ngakan, ngotta' ghulâ pastè. Bâji' talèbât. Mangkana ghulâ ngoca', "Paraddhinè, Bah, bâdâ penitina." Tèmpak bi' ghulâ. Bah. Billahi. Dâri sakèng bâji'na ka peniti ghulâ. Mangkana ghulâ è roma steril dâri peniti. Mon jarum pentol silakan. Anapa? Ternyata ghulâ lambâ' trauma. Bibi' ghulâ nèka nya' santrè binè'na ghulâ pahambhâna malolo. Dhâddhi engko' jhâ' la ta' kennal lambâ'. Dhâddhi ghulâ ghi' kènè' ghuru ambhâna ka santrè binè' malolo dâ' iyâ la. Dhâddhi bân santrè binè' ghuru paè cocowan dâri. Ghulâ sampèyan èdingngaghi ghâllu. Bilâ la rè, ghulâ, maaf, maaf, ya. Ma' dhâddhi ngabâs rèng binè' pas bâdâ peniti ta' ngotta'. Jhâ' ghulâ acacana è kantor la anu, la jhughâ-jhughâ. Pokok, dhu tao arapa kok. Trauma gitu loh. Ghulâ ngoca' ka embu'. "Èngghi, Bu." Kan ngoca' èbhu. "Èngghi, Bu." "Aponapa ma' cè' takon ka peniti? Bâ'ân bilân rowa ambhâna ka rowa-rowa malolo. Bi' na'-kana' èpadâ iyâ dâri peniti." Dhâddhi can ghulâ, ndak boleh loh menakut-nakuti anak tuh, ndak boleh, karena trauma. Terutama anak dari umur 1 sampai 7 tahun. Ghulâ pas maso' ka bâru ngakan man-nyaman, pas bâdâ sattanang, ghi. Pas bâdâ penitina, ngallè ghulâ, pas. Ngallè, ngallè, ngallè. Ini, è kanto nèng mangkèn, la nèng, apa ta' peniti nèng, trompon atè cora', jrek, jrek, jrek. Padâ bân empèyan tako' ka nasè'na rèng matè, kan bâdâ. Iyâ, ma' pangoca' engko', bân. Sè la dhâ-padâ. Tako' nasè', ta' ngakan nasè'na, padahal ghuru bânnè sè matè sè atana'. Sè odi' sè atana'. Ayo, ma' pas empèyan ma' ngoca' ghering, mayu. Ta' la padâ bân ghu' tako' ka peniti. Nah, trauma dulu, traumatik. Ndak boleh. Coba, bâdâ na'-kana' kènè', ta' langkong nyo'on sapora. Bâdâ na'-kana' kènè' ngabâs eppa' ètokol nèng è adâ'na orèng. Ètokol, dot, dot, sampè' matè. Ghuru sampè' ghuru bân bâdâ, anu, bâdâ orèng atowan sakonè', langsung, Pak, potè ollè. Enga' ka eppa'. Itu trauma. Mangkana na'-kana' kènè' jhâ' la sentak malolo. Terutama bu-ibu, kabâlâ ka anu nèka, eppa' napa, bapa' ghuru. Sènga'-sènga', ya, ya, bâdâ eppa'na ya dâteng, marè ngèpokol bân. Dhâddhi eppa'na lè èangghep din-dâdin. Marèn bân, marèn bâdâ eppa'na bân, potong bân. Jangan, jangan seperti itu. Di budina, wah, na'-kana' nè, wah, bâji' ka eppa' kabbhi. Cè' ibâdâi rowa polè bu kènè'-kènè'. Cè' soro amoso ka eppa'na. Bhender? Bâdâ tadâ'? Ambuwi. Sampèyan ma' ngoca', "Bân jhâ' ler-meller bân, eppa'na dâteng pokol bân marèn." Lho, eppa'na pas image-nya lu jhubâ' pas tokang pokol. Potong bân bâdâ eppa'na bân, ta' mencol bân bâdâ eppa'na bân. Allah. Padahal jârèya sè pas dhâddhi ollè neppa' lho. Mangkana, coba, wana abana rabuwa. Kassa, entar ka abah, sa. Duli. Salaman, salaman, salaman. Ikum, ikum, sama abah. Ikum. Ya, pandai ya, kèya, nè. Ah, keso. Wah, apa, apa.